مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد، صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقدت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. اربع دانه سبل ختم الرسل، مولای کل جسم، غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا، نگاہش کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki li finn donn nou tawfik pou akonpli premie Salatul Jumu'ah dan lemwa de Ramadan. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou hidayat, li donn nou gidans pou et enn bon mizilman, pou viv kom enn bon mizilman, e inshallah nou kit sa mond la, nou gagn nou lamor kom enn bon mizilman avek iman. E nou osi demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala pou tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki'nn desede. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat e akord zot enn gran maqam dan Jannatul Firdaus. Amin, thumma amin. E osi nou demann dwa pou bann personn ki malad, bann personn ki dan difikilte, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala anlev zot difikilte, donn zot fasilite, e tou bann personn ki malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa e kamila. E Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid, Allah subhanahu wa ta'ala li dir, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Ki Qur'an, se enn shifa, se enn gerizon pou limanite an antie. Alor sa, li enn mwa mubarak, enn mwa beni, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir sa mwa la pou desann Qur'anil Majid wal Furqanil Hamid. Alor nou profite, nou demann dwa par wasila Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, ki, o Allah subhanahu wa ta'ala, par barakat Ramadan, par barakat Yawmul Jum'a, tou bann personn ki malad, o Allah subhanahu wa ta'ala, donn zot shifa kamila. E koumsa mem, pou tou bann personn ki anvi ankor vivan, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou, donn nou lafami, donn ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam gidans, donn nou hidayat pou et enn bon mizilman, pou viv kom enn bon mizilman, e inshallah nou kit sa mond la kom enn bon mizilman. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Azordi, nou gagn lokazion pou akonplir premie Ramadan, premie Jum'a dan lemwa de Ramadan. Alor, sak semenn, sak vandredi, nou gagn Yawmul Jum'a, zour de vandredi. Me azordi, li enn vandredi spesial. Kifer? Parski nou dan lemwa de Ramadan, dan lemwa de Ramadan, inshallah, nou pou aprann azordi, nou bann thawab ki nou gagne, li miltipliye. Parfwa, kouma nou pou akonplir sunna, nou pou gagn thawab koumsi nou pe akonplir farz. Parfwa, nou pe akonplir nafil, koumsi nou pou gagn thawab, koumsi nou pe gagn thawab sunna. Alor, lemwa de Ramadan, se enn mwa kot Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir sa mwa la pou desann Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid. Enn hadis kot tou mousalman nou okouran, nou konn sa hadis la, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir Islam, li batir lor sink pilie. Wa iqamis salat, wa ita'iz zakat, ki nou etablir salat, nou donn zakat, wa tasumu Ramadan, wa tahujjul bayta in istata'a ilayhi sabila. Alor, premie, nou dir ki shahada, nou etablir namaz, nou donn zakat, nou gard Ramadan, dan lemwa de Ramadan, e si nou ena kapasite, nou al akonplir Hajj enn fwa dan nou lavi, li obligatwar lor sak mousalman ki ena lemwayin. Alor, inshallah, azordi, nou dan lemwa de Ramadan, nou finn fer Ramadan, e ena plizier bann ibadat ankor ki vini dan lemwa de Ramadan. Par exanp, nou tir 2.5% lor bann bien ki nou ena, nou retire, nou donn zakat. Alor, lemwa de Ramadan, se enn mwa kot Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir sa mwa la pou desann, pou fer nazil so prop kalam, ki nou apel Kalamullah, Qur'an al-Majid wal Furqan al-Hamid, e se enn mwa kot ranpli de rahma, ranpli de baraka. Nou pou lir enn hadis raporte par Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kan lemwa de Ramadan vini, bann laport de Jannah zot ouver, bann laport de lanfer li ferme, e bann shaytan, bann diab, bann shaytan, zot ansene. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn lot hadis, dan enn lot version, li dir, raporte par Hazrat Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu mem, li dir, selwi ki obzerv Ramadan dan lemwa de Ramadan avek iman, an esperan thawab, so pese seki li finn fer pou et pardone. Alor, pese se enn kiksoz ki kapav amenn nou dan laderiv, li kapav amenn nou ver lanfer. Pese se enn kalite kiksoz ki, dimoman ki nou pou fer pese, fer pese, fer pese, ariv enn moman done, kot sa pese ki ou finn fer la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan ou komet enn pese, ou gagn nuqtatan sawda fi qalbi, ou pou gagn enn pwin nwar dan ou leker. Si ou pa repanti, ou pa demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala, ou kontign fer pese, alor sa pwin la, sa pwin nwar la, li ogmante, li vinn antie sa leker, antie sa leker la. Letan antie leker la finn nwar, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada." Di moman ki to pa pe repanti, to pa pe demann drwa, ou to pa pe demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala, alor antie sa leker la inn vinn nwar, alor bon kiksoz pa pou penetre dan leker la. Alor di moman ki enn mousalman li komet enn pese, apre avwar ki linn komet enn pese, li gagn enn regre, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa regre la se enn rahmat sa. Kifer? Parski sa li pou fer li, li pou ed li pou fer so fitir vinn mie. Me si enn personn li komet enn pese, li pa gagn okenn regre, pou li koumsi enn zafer normal. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa personn la so leker koumsi inn mor. Li pe kapav manze, li pe kapav bwar, li pe kapav rigole, li pe kapav fer tou aktivite, me selman de kote so spiritialite inn mor, so leker inn mor. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki letan leker inn mor, alor zame li pa pou fer bann bon travay. Touletan, li pou fer bann kiksoz, bann pese, li pou ogmant so bann pese e ziska finalman, sa pese la pou amenn li ziska lanfer. Alor, Ramadan, se enn mwa ki nou bann pese ki nou finn fer dan lepase, nou insan, nou imin, arive nou kapav komet bann erer, me toutswit apre, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Repanti avek mwa." Momem, Allah subhanahu wa ta'ala, limem li pli gran pardoner, Allah subhanahu wa ta'ala dir ki, "Demann mwa pardon, mo pou eskiz twa." E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn donn nou enn gran lexanp. Pran Sayyiduna Adam alayhi salam, plizoumwin 124 000 profet, ziska Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, tou sa bann profet la, Allah subhanahu wa ta'ala prezerv zot, sa opsion pou fer pese la, alor Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn finn met zot dan bann profet. Me kanmem sa, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, li dir ki 70 fwa par zour, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe demann pardon avek Allah subhanahu wa ta'ala, malgre ki li pa komet pese. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki finn gard Ramadan, dan lemwa de Ramadan avek iman, avek iman, avek lafwa, avek krwayans, an esperan thawab, alor so bann pese ki li finn fer pou et pardone. Mintnan, letan ou lir Koran, parfwa ou pou trouve kot Allah subhanahu wa ta'ala finn servi lemo siyam. E parfwa Allah subhanahu wa ta'ala finn servi lemo sawm. Alor, ena enn diferans ant sa de mo la. Letan, par exanp, ou dir, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyam", ki, o bann selwi ki ena iman, nou finn preskrir Ramadan lor zot, parey kouma nou ti preskrir lor bann pep avan, "la'allakum tattaqun", afin ki zot gagn taqwa dan zot leker, afin ki zot vinn pie. Me dan lot bann plas, kot Allah subhanahu wa ta'ala finn servi enn lot term, letan nou lir bann mufassir, zot dir nou, ena enn, ou res fin, ou res swaf pou Allah subhanahu wa ta'ala, pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Letan enn personn li res Ramadan, li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo pe res Ramadan pou to plezir, mo pe res fin, mo pe res swaf." Vedir pou li, so vant ni pe manze, so labous ni pe manze, li pa pe plin so vant, e ni li pe bwar, vedir li res fin e swaf. Me nou pou gagn enn lot mo ki nou apel sawm, li, bann mufassir zot explike, zot dir, sawm se enn kalite Ramadan ki ou res fin, ou res swaf, ou protez ou lizie, ou protez ou zorey, ou protez ou lalang, ou protez ou lame, ou protez ou lipie, ou protez ou lespri. Vedir, sak parti, sak organn de ou lekor, ou fer sa bann organn la si obzerv Ramadan pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir ki ena enn, li res fin, li res swaf, toulede mousalman, toulede krwayan. Me ena enn, li res fin, li res swaf, me malgre ki li Ramadan, li komet bann pese. Par exanp, li koz manti. Par exanp, li dir bann gro mo. Par exanp, li insilte so prosin, par exanp, avek so lame, petet li Ramadan, me li pe vole avek so lame. Petet li Ramadan, li pe fer bann kiksoz ki Islam inn interdi. Me letan ou get lemo sawm, letan bann mufassir zot donn so explikasion, zot dir ki letan enn mousalman li pe obzerv Ramadan, li pe gard Ramadan, alor sa mousalman la, antie organn ki ena dan so lekor, li fer sa bann organn la si res Ramadan. Malgre li fin, li swaf, alor li protez so lame. Vedir avek so lame, li pa fer bann move travay ki Allah subhanahu wa ta'ala inn interdi. Avek so labous, li pa dir bann gro mo ki Allah subhanahu wa ta'ala inn interdi, li pa insilte so prosin. Avek so lespri, li pa pans bann move kiksoz pou so frer, pou so ser mousalman. Dan so leker, li fer leker la si gard Ramadan, li pa met bann kina, li pa met bann rankinn pou so bann frer e ser mousalman dan so leker. Avek so lame, so lipie, so zorey, so labous, so lizie, so lespri, so poumon, vedir antie organn ki ena dan sa lekor la, nou enn mousalman, li bizin fer sa bann organn la si res Ramadan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, li dir, si enn mousalman, li obzerv Ramadan, e malgre ki li Ramadan, li pe koz manti. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, apar ki li res fin e swaf, li pa pou gagn okenn thawab. Vedir, li pa pou gagn okenn benediksion, malgre li fin, li swaf. Kifer? Parski li Ramadan, me li pe kontigne koz manti. Li pe kontigne kokin. Li pe kontigne fer bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn interdi. Pou sa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam raport enn hadis, li dir enn hadis raporte par Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, "ومن صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه." Li dir, selwi ki obzerv Ramadan, dan lemwa de Ramadan, avek iman, avek lafwa, e lafwa, nou pe dir, letan nou amenn iman, se pa zis krwar. Iman, nou pa dir zis nou krwar an Allah, nou krwar an dernie zour, nou krwar lor so bann liv, nou krwar lor so bann profet, nou et mizilman, non. Letan nou dir nou krwar, alor bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala inn interdi pou mousalman, sa osi nou bizin arete de fer. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki obzerv Ramadan dan lemwa de Ramadan avek iman, an esperan thawab, an esperan benediksion, so bann pese ki li finn fer oparavan, so bann pese et pardone. Me a kondision, si li res Ramadan la avek iman, an esperan thawab, e li protez sak organn de so lekor. Vedir avek so lame, avek so lespri, avek so lizie, avek so lame, lipie, tou bann organn, li fer bann organn la si res Ramadan. Pou sa kalite bann personn, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, so bann pese, so bann gouna, li et pardone. Me si enn mousalman, enn mizilman, li res Ramadan, li obzerv Ramadan, me li kontigne koz manti, li kontigne fer bann fot grav, bann gran pese, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, apar fin e swaf, li pa benefisie nanye. Alor koumsa mem, Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, li raport enn hadis, li dir, إذا كان أول ليلة من رمضان, kan Ramadan, so premie lanwit di mwa Ramadan li vini, bann shaytan, bann djinn, zot rebel e zot anprizone. Vedir, letan Ramadan li rantre, par exanp, ladernie fwa, vandredi dernie, nou ti fer premie tarawih. Alor, premie tarawih, letan inn koumanse avan, apre Maghrib, letan nou finn kone ki Ramadan, nou pe rant dan lemwa de Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala ansenn bann shaytan, e zot ansenn bann djinn, e zot bann djinn e bann shaytan, zot rebel, parski zot pe anprizone. Alor, laport de lanfer, li et ferme, e okenn laport pa ouver pandan Ramadan. Alor, bann laport de Jannah, li res ouver pandan Ramadan, bann laport de Jannah ouver e okenn laport pa ferme ziska lafin Ramadan. E alor, enn anonsiater, li anonse. Vedir, enn anonsiater, li anonse. Ki li anonse? O selwi ki pe sers lebien, kontigne ankor. O selwi ki pe sers lebien, o selwi ki pe sers lagreman d'Allah subhanahu wa ta'ala, alor serse ankor. O selwi ki oule lemal, alor arete. O selwi ki pe fer bann kiksoz ki pa bon, arete. Allah subhanahu wa ta'ala liber boukou bann personn depi dan lanfer, dan lemwa de Ramadan. Vedir, lemwa de Ramadan, li enn mwa, pa zis ou bann pese ki et pardone, me ou libere depi lanfer osi. Ena laport lanfer li ferme. Ena bann laport de paradi li ouver. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, pandan lemwa de Ramadan, Seytan ansene e bann djinn ansene e zot, zot rebel. Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, sel sahabi ki finn raport pli boukou hadis pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ramadan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Ramadan inn vinn ver zot, alor profite avek sa mwa la. Ou bat lizie, ou ferm lizie, ouver, ou trouv Ramadan inn fini. La deza, nou'nn fini enn semenn dan lemwa de Ramadan, ni nou santi, ni nou, koumsi ler la inn pas sitan vit, petet parmi nou kapav, vandredi dernie nou'nn fer tarawi, azordi se vandredi, enn semenn inn traverse, petet parmi nou, nou pa'nn gagn hidayat, nou pa'nn gagn gidans pou ouver Koran pou lir enn paz. 7 zour inn traverse. Kifer nou pena letan, nou travay, nou ena plizier bann kiksoz ki nou fer otour de nou, nou pa'nn gagn letan pou profite pou nou le odela, pou nou axirat. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, Ramadan inn vinn ver zot. Ramadan inn vinn ver zot, enn mwa beni. Enn mwa ki Allah subhanahu wa ta'ala vinn fer siyam vinn obligatwar lor zot. Alor bann laport dan lesiel li ouver. Bann laport de lanfer li et ferme. E bann Satan zot ansene. Alor ladan, pou Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, pou ladan, dan sa mwa la, ena enn lanwit kot Allah subhanahu wa ta'ala inn fer sa lanwit la vinn meyer ki 1000 mwa. E sa ti arive dan enn lepok de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, letan enn sahabi, enn konpagnon di Profet, li poz kestion a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann pep avan, zot finn viv pandan lontan. Ena finn viv pandan 1000 an, ena finn viv pandan 800 an, ena finn viv pandan 7000 an, alor zot finn viv pandan lontan. Li dir, be ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Zot bann meyer pep. Ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li bann meyer pep ki bann ummat oparavan. Kifer ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar. Parski sa bann pep la, zot ordonn lebien e zot anpes lemal. Alor, dir, be ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, get bann sahabi, bann konpagnon di Profet, zot iman. Li dir, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, o bann pep oparavan inn viv boukou avan, lontan. Alor, zot ibadat ki zot finn fer, zot lapriyer ki zot finn fer pou Allah subhanahu wa ta'ala, alor zot pou depas nou. Vedir, zot pou depas nou an pou fer lapriyer pou Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir non. Ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn gagn enn kado ki pandan lemwa de Ramadan, ena enn zour kot Allah subhanahu wa ta'ala ti desann Koran, e sa zour la li meyer ki 1000 mwa. Alor, letan nou kalkile 1000 mwa, Enn mouselman, li fer lapriyer dan sa lanwit la, li gagn 1000 mwa, e par exanp, nou fwa li, par exanp, 50 ane li finn viv lor later. Alor, li fer boukou, li depas sa bann personn oparavan la. Me a kondision ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, li pa finn donn nou Laylatul Qadr exak. Se pa 27em nwit. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir al reserse ant 21, 23, 25, 27 e 29 lanwit. Vedir, serse pandan lemwa de Ramadan. Me letan nou pou lir listwar, nou pou trouve ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti vini pou inform nou sa dat la, kot Allah subhanahu wa ta'ala ti desann Koran, vedir Laylatul Qadr. Me li finn trouv de sahabi pe diskite ant zot. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa bizin dir zot. Les zot al reserse zot mem." Kifer? Parski letan de mouselman diskite ant zot, sa diskision ki zot fer la, sa anlev baraka. Li anlev rahma, li anlev benediksion. Allah subhanahu wa ta'ala, so rahma, li pa desann letan de frer mouselman diskite. E parey koumsa mem, de frer mouselman diskite, li anlev rahma. De ser mouselman diskite, li anlev benediksion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Koumsa mem, letan bann mouselman, group kominote mouselman, li dispite ant zot pou bann kiksoz initil, sa se enn mwayin kot rahma, benediksion anleve. Alor, o bann frer mouselman, arete avek sa zistwar diskit avek zot frer mouselman. Nou'nn ariv dan lemwa de Ramadan, premie Jum'a nou pe gagne dan lemwa de Ramadan, nou pa kone si lasemenn prosenn nou pou ankor vivan, nou pou kapav fer enn deziem Jum'a dan lemwa de Ramadan. Lavi li kourt, prepar pou axirat, prepar pou apre ou lamor. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, nanye pa sir dan ou lavi, exsepte ou lamor. Ou kapav, ou pa finn fer okenn progre de kote sa mond materyel la. Me de kote ou axirat, ou ena enn gro fortinn, grander montagn Uhud. Ou kapav, dan sa mond la, ou pena gran, gran rises, me selman ou ena iman. Iman, zame li pa ti egal avek enn personn ki ris. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki enn mouselman, li kapav pov konbien li pov. Me si sa mouselman la, li ena Koran dan so leker, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa mouselman la, li ris. Si enn mouselman ena iman, ena lafwa, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa iman la, li ris. Pou sa ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou de lame, alor kol sa de lame la, invok Allah subhanahu wa ta'ala. Demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ki ena tou pouvwar, e se li ki Rabbul Alamin, se li ki pou donn ou tou bann kiksoz ki ou dan le bezwin. Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Ramadan inn vinn ver zot, enn mwa beni. Profite avek sa, e Allah subhanahu wa ta'ala finn fer Ramadan vinn obligatwar lor zot, bann laport de lesiel li et ouver, bann laport de lanfer li et ferme, bann Satan rebel e zot et ansene. Ladan ena enn lanwit meyer ki 1000 mwa, selwi ki deprive de so bien, alor san dout li vinn et deprive de tou bann bien. E koumsa mem, Sayyiduna Salman Al-Farsi raporte, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, parmi so bann khoutba, parmi so bann sermon ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer lafin de lemwa de Shaban, ki li dir, li dir, "O bann nas, ya ayyuhan nas," ki o bann dimoun, enn gran mwa e enn mwa beni inn vinn kouver zot latet. Vedir enn mwa beni inn kouver zot. Enn mwa beni inn anbalir zot. Ladan ena enn lanwit ki meyer ki 1000 mwa. Allah finn fer obligatwar lor zot bann krwayan pou fer Ramadan e debout pou akonplir salat dan lanwit. Vedir, zot fer salat tarawih oubien ou fer lezot bann salat. Alor, li dir, e zot debout pou fer lapriyer dan bann nwit, e li finn fer sa vinn enn fakiltatif. Seli ki obzerv enn aksion de bien pandan se mwa, li koumsi li finn akonplir enn aksion obligatwar dan lezot mwa. Vedir koumsi letan ou finn obzerv enn aksion ki bien dan sa mwa Ramadan, koumsi dan lezot mwa ou finn akonplir enn obligatwar. Vedir sa benediksion sa mwa la. E seli ki akonplir enn aksion obligatwar ladan, li koumsi li finn akonplir 70 aksion obligatwar dan enn lot mwa. Vedir, par exanp, nou dir salat, li obligatwar, ou etablir salat, li koumsi ou finn akonplir 70 obligatwar dan enn lezot mwa. Alor, ou gagn 70 fwa plis. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, se enn mwa de sabr, se enn mwa de pasians. E sabr, so rekonpans, se al-Jannah. Sabr, pasians, so rekonpans, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, raporte par Hazrat Salman bin Farsi, li dir ki pasians, so rekonpans, se al-Jannah, paradi. Se enn mwa ki nouritir enn krwayan li ogmante. Vedir, se enn mwa kot nouritir de bann krwayan, zot nouritir li ogmante, letan ou pou fer lapriyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, ou pou invok Allah subhanahu wa ta'ala, alor Allah subhanahu wa ta'ala pou anvway barakat dan ou nouritir. Seli ki finn donn enn personn ki fer Ramadan a manze, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, li gagn so bann pese et pardone. Vedir enn personn, li Ramadan, ou finn donn li a manze, alor Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ou kontigne gagn sawab, ou bann pese li et pardone. E pou elwagn, li elwagn li depi dife lanfer. Vedir, sa mousalman la ki donn enn personn ki gard Ramadan a manze, alor ki arive? Ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn so bann pese e li sape kont lanfer. E li gagn sawab egal koumsi enn personn ki gard Ramadan san ki le dernie so sawab diminie. Vedir, li si li gagn sawab parey kouma so frer mousalman finn gard Ramadan. Bann sahaba kiram zot dir, Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pa tou parmi nou ki ena lemwayin pou donn a manze pou enn personn ki finn fer Ramadan. Oubien, pa tou parmi nou ki kapav donn enn personn ki gard Ramadan, koumsi pou donn iftar. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li reponn. Li dir, Allah subhanahu wa ta'ala akord sa sawab la a la personn ki finn fer iftari, vedir sa personn ki li finn donn kom iftar mem enn dat, oubien enn gorze delo, oubien enn tipe dile, li dir selwi ki finn fer sa pou enn personn ki gard Ramadan, e sa personn ki gard Ramadan la, o moman ki li bizin, azan Maghrib pe done, li dir o moman ou donn li enn ver delo, oubien ou finn donn li enn ver dile, oubien ou finn donn li enn dat, enn tam, alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah subhanahu wa ta'ala pou fer ou bwar delo de Hawz. Allah subhanahu wa ta'ala pou fer ou bwar delo de Hawz, vedir enn lasours kot Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir ki sa lasours la, li sorti dan paradi, e Allah subhanahu wa ta'ala, li pou fer ou bwar sa delo la, e letan ou pou bwar sa delo la, zame dan ou lavi ou pou gagn swaf ankor. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, se enn mwa ki so koumansman li benediksion. 10 premie zour li benediksion. So 10 deziem parti, li enn, koumsi li enn zour ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn so bann imin, li pardonn so bann banda, li pardonn bann krwayan. E so trwaziem parti ladan, se liberasion kont dife lanfer. Se enn liberasion kont dife lanfer. Alor, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir so milie, li pardone, vedir Allah subhanahu wa ta'ala li pardone, e so lafin, se liberasion depi lanfer. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki aleze so esklav dan sa mwa la, vedir, par exanp, si enn personn ena enn esklav, li fer, li donn repo sa esklav la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah pou pardonn li e li pou liber li kont dife lanfer. Vedir, la, dan enn moman kot nou pe viv, personn pena esklav. Nou pa dan lepok esklav mintnan. Me, malgre ki nou pena esklav, nou ena travayer ki travay ar nou. Nou ena bann anplwaye ki travay ar nou. Si enn mwa Mubarak Ramadan, enn patron linn alez enn frer mousalman ki pe gard Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala, li pardonn li, li pardonn so bann pese, e Allah subhanahu wa ta'ala, li pou liber sa personn la kont dife lanfer. Me si ou'nn finn fer dominer dan sa mwa la avek enn frer mousalman, alor ena enn pinision a peye. Pa zis dan lemwa de Ramadan, me andeor lemwa de Ramadan, enn patron, zame li pa bizin fer enn dominer avek so anplwaye. Parey kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, enn mousalman, letan li pran enn personn kom anplwaye pou travay avek li, alor se pa so esklav. Alor li bizin tret li bien. Ena enn bon fason koze avek li, enn bon fason parle avek li. Ou bizin azir bien avek sa personn la. Parey kouma ou, ou sef dan ou lamezon, parey koumsamem sa frer mousalman la si li sef dan so lamezon. Koumsamem, Sayyidina Sahal bin Saad, radiyallahu ta'ala anh, li raport enn hadis, li dir Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, dan paradi ena wit laport. Ena wit laport pou rant dan paradi, ladan enn laport apel Ar-Rayyan. Enn laport, li apel Ar-Rayyan. E dir, personn pa pou rant par sa laport la, exsepte enn personn ki finn gard Ramadan avek iman. Vedir enn personn ki finn gard Ramadan avek iman, li finn gard sa pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala, li prezerv sak parti so lekor, li fer sak parti, sak organn dan de so lekor fer Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala dir zis sa bann personn la ki pou rant par sa laport ki nou apel Babur Rayyan. Alor nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik, li donn nou gidans pou et enn bon mizilman, pou viv kom enn bon mizilman, pou fer sak organn de nou lekor gard Ramadan parey kouma nou pe res fin e nou pe res swaf. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou benefisie avek lemwa de Ramadan. Nou dir, oh Allah subhanahu wa ta'ala, gid nou dan semin de ihdina siratal mustaqim par barakat Ramadan. Ki, oh Allah subhanahu wa ta'ala, tou bann malad, tou bann personn ki tom malad, ki dan difikilte, ki dan le bezwin kelke soz, ki, oh Allah subhanahu wa ta'ala, alez zot par barakat Quran, par barakat Ramadan. Ki, oh Allah subhanahu wa ta'ala, bann personn ki malad, donn zot shifa e kamila. Tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki'nn desede, antie lemond ki mousalman finn desede, ki, oh Allah subhanahu wa ta'ala, par barakat Ramadan, par barakat Yawmul Jumu'ah, pardonn zot bann pese e akord zot enn gran maqam dan Jannatul Firdaus. E koumsamem nou demann dwa pou tou nou frer mousalman. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, Allah Azza wa Jal, li, Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte de dwa letan, o moman ki enn personn ki'nn gard Ramadan, letan li pe fer iftar, alor se enn moman kot Allah subhanahu wa ta'ala, li aksepte dwa. Alor, avan ki ou fer ou iftar, lev ou lame, demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Dir, oh Allah subhanahu wa ta'ala, antie sa mond la, ninport ki mousalman ki dan le bezwin, li dan difikilte, oh Allah subhanahu wa ta'ala, par barakat Ramadan, alez so difikilte, retir li dan sa difikilte la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir enn mousalman, si li finn demann dwa pou oummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir li ena enn benefis lor la. Li ena enn benefis dan sa invokasion ki li finn fer avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kifer? Parski sa invokasion ki li pe fer pou oummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, anverite li enn sunna. Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan mo ti pe demann dwa, mo ti pe demann dwa pou mo oumma. Parfwa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe invok Allah subhanahu wa ta'ala dan enn tel kalite fason ki antie so labarb inn et tranpe avek so larm. Li pe plore, li pe demann dwa, li pe invok Allah subhanahu wa ta'ala pou so oumma. Mintnan, si sa oumma la, li pa rekonesan anver Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou dir maler pou sa frer la. Nou dir ki si enn mousalman, li pa rekonesan pou lafami Ahle Bayt ki li finn fer pou nou, alor nou dir, malgre sa, si li pa et rekonesan, nou dir ki sa frer la, li dan enn nwarte, li dan enn lobskirite extraordiner. Alor nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala ouver nou lespri. Nou dir, o Allah subhanahu wa ta'ala, donn nou iman, ranforsi nou iman. Ki o Allah subhanahu wa ta'ala donn nou zanfan, donn nou lafami, pou aprann lokazion, pou aprann din al-Islam. Ki o Allah subhanahu wa ta'ala, letan nou ferm nou lizie, nou gagn nou lamor, fer nou, nou gagn lamor avek iman kom enn mousalman. Kot Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Pe adres avek mousalman, pe adres avek bann selwi, bann krwayan, ki o bann krwayan, pa mor, me ou mor kom avek iman, ou gagn ou lamor avek iman. Me kouma nou pou gagn nou lamor avek iman? Se letan nou pou fer bann bon aksion, letan nou pou res prop, letan nou pou protez sak parti de nou lekor, alor sa nou pou apros pli pre avek Allah subhanahu wa ta'ala, e inshallah nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou tou pou gagn nou lamor avek iman. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki, o Allah, gid nou tou dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Parey kouma to'nn finn fer faver lor so bann oummat, parey kouma bann nabi, bann siddiqin, bann shuhada, bann salihin, ki o Allah subhanahu wa ta'ala gid nou osi, parey kouma to'nn finn gid bann profet, parey kouma to'nn finn gid bann salihin, parey kouma to'nn finn gid bann shuhada, parey kouma to'nn finn gid bann salihin. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ena enn ti anons, ena enn frer, enn zanfan, Muhammad Zishan Imam Bux, ki li'nn gagn Covid, e so ka inn agrave, e li'nn koumans met bann oksizenn, et cetera. Nou demann dwa, tou bann frer, zot demann dwa pou sa garson la, Muhammad Zishan Imam Bux, ki nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li meyer, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn lavi meyer, e li donn li lasante. Jazakallahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.